Il était une fois une gentille petite fille, adorée de tous. Sa mère grand l'aimait par-dessus tout. Un jour, la petite fille reçut de sa mère grand un beau chaperon rouge. Viens me voir, je vais te montrer ce que j'ai fait pour toi. C'est un chaperon rouge? Un beau chaperon rouge pour une belle petite fille. Je l'adore. Dorénavant, je veux qu'on m'appelle Petit Chaperon Rouge. Merci beaucoup, Mère Grand. De rien, ma chérie. Viens me faire un gros bisou. Depuis ce jour, la petite fille ne porta jamais plus que ce chaperon. Un jour, sa mère l'appela. Petit chaperon rouge! 2 plus 2 font 4. Répète après moi. C'est ça, très bien. Petit chaperon rouge! Oui, maman. J'aimerais que tu prennes ce panier et que tu l'apportes à ta grand-mère. Elle est malade et a besoin de bons petits plats. Ça sent vraiment bon. Je lui ai fait un gâteau, un rôti et des œufs. Il faut que tu y ailles maintenant. Mais ne traîne pas trop en route et ne t'éloigne pas du chemin, ça pourrait être dangereux. Et n'oublie pas d'embrasser ta grand-mère en arrivant, d'accord? Oui, maman, c'est promis. Non, Toutou, reste ici. J'irai seule chez Mère Grand. Oh, que ces fleurs sont belles. Bonjour les fleurs. Bonjour, petit chaperon rouge. Que cette source est claire. Bonjour, petite source. Bonjour, petit chaperon rouge. Mère Grand vivait dans les bois, à environ une demi-heure du village. Ce que le petit chaperon rouge ne savait pas, c'était qu'un loup habitait également dans ces bois. Il n'était pas très gentil, mais le petit chaperon rouge l'ignorait. Alors, elle n'eut pas peur quand elle le vit. « Bonjour, petit chaperon rouge. » dit-il. « Bonjour, monsieur loup. »« Mais où vas-tu donc de si bonne heure ?»« Je vais rendre visite à Mère Grand. » dit le petit chaperon rouge avec fierté. « Et que contient ton panier ?»« Mère Grand est malade, alors ma mère lui a préparé un gâteau, un rôti et des œufs. » Qu'avez-vous dit, monsieur loup ? Non, rien. Et où habite Mère Grand ? Un peu plus loin, dans les bois. Mais le loup n'était pas satisfait de cette réponse. Alors il ajouta. Mais où donc ? Pour trouver sa maison, il faut suivre le chemin. Elle se trouve juste derrière les 3 vieux chênes. Les 3 vieux chênes, ok, super. Je vais par là aussi. Est-ce qu'on pourrait y aller ensemble ? D'accord. On peut jouer au calcul sur le chemin, hein ? Ouais. Super, commençons par le début. 2 plus 2 font... 3. Non, monsieur loup, ça fait 4. Allez, on en fait un autre. 1 plus 3 égale... 3. Ben non, 4. Ainsi, le loup a convaincu le petit chaperon rouge de l'emmener jusque chez Mère Grand. Mais le loup avait un plan. Il pensait au petit chaperon rouge. 4. Non, monsieur loup. Un petit chaperon rouge et tendre. Elle aura meilleur goût que sa Mère Grand. Mais je pourrais avoir les deux par la ruse. Je suis un loup très futé. Qu'avez-vous dit, monsieur loup ? Non, non, rien, ma petite. Je pensais au calcul. Très bien. 5 moins 3 égale... Mais pourquoi faire des calculs alors qu'il fait si beau dehors ? Entends-tu les oiseaux chanter? C'est si beau. Vous avez raison. Ils chantent bien. Et regarde donc par ici. Les fleurs sont magnifiques. Pourquoi ne pas en cueillir pour ta Mère Grand? Mais quel gentil loup vous êtes. Et vous avez raison. Mère Grand sera contente d'avoir des fleurs. Quand ils arrivèrent près de la maison de Mère Grand, le petit chaperon rouge commença à ramasser des fleurs. Le loup fut heureux de la voir s'éloigner de la maison. Ouais, je l'ai piégé. Tandis que le chaperon rouge cueillait, le loup courut vers la maison et frappa à la porte. Qui est-ce ? C'est le petit chaperon rouge, Mère Grand. J'ai à manger pour vous. Entre vite, je ne peux pas sortir du lit parce que je suis malade. Le loup! Le loup mangea Mère Grand, mais il n'était pas plein. Le loup avait un plan tordu. D'abord, je vais tirer les rideaux,
Puis je mettrai le bonnet de Mère Grand et je m'allongerai. Et quand le petit chaperon rouge arrivera, délicieux. Ce capuchon est trop petit, mais elle ne remarquera rien. Il ne me reste plus qu'à attendre. Pendant ce temps, le chaperon rouge cueillait des fleurs pour sa mère Grand. Soudain, elle se rappela qu'elle devait la voir. Mère Grand! Quand le chaperon rouge arriva chez sa mère Grand, elle vit que la porte était ouverte. Elle prit peur, mais inspira profondément. Elle prit son courage à deux mains et entra. Bien le bonjour, Mère Grand! Mais Mère Grand ne répondit pas. Le petit chaperon rouge se rapprocha et vit Mère Grand dans son lit. Mais le petit chaperon rouge remarqua que sa Mère Grand était différente. Mère Grand? Mais que tu as de grandes oreilles! Le loup changea de voix et répondit: C'est pour mieux t'entendre, mon enfant. Mais que tu as de grands yeux! C'est pour mieux te voir, mon enfant. Mère Grand, mais que tu as de grandes mains! C'est pour mieux te câliner, mon enfant. Mère Grand, mais que tu as de grandes dents! C'est pour mieux te manger, mon enfant. Le loup sauta du lit et mangea le petit chaperon rouge. Après cela, le loup s'endormit et se mit à ronfler. Mais il ronflait si fort qu'un chasseur du coin l'entendit. Il pensa que c'était Mère Grand qui ronflait. Comme Mère Grand ronfle très fort. Elle doit être malade. Mais le chasseur ne trouva que le loup dans le lit. Tiens, mais qui voilà donc? Je te cherchais depuis si longtemps. Et le chasseur voulut tirer sur le loup. Mais il se dit que peut-être le loup avait mangé Mère Grand. Il prit des ciseaux, découpa le ventre du loup, et Mère Grand ainsi que le petit chaperon rouge en sortirent intacts. Le chasseur eut alors une autre idée. Et si nous remplissions le ventre du loup avec des pierres? Bonne idée! C'est ce qui arrive quand on s'en prend à Mère Grand et au chaperon rouge. Le chasseur mit des pierres dans le ventre du loup et le recoulut. Et le loup se réveilla. Il vit le chasseur, prit peur et essaya de s'échapper. Mais il échoua, car les pierres étaient si lourdes qu'elles le ralentissaient. Tu as eu ce que tu méritais, méchant loup! Merci, monsieur le chasseur. Mais je vous en prie. Et qu'il y a-t-il dans ce panier? De la nourriture pour Mère Grand. Alors, voyons voir ce que ta mère a préparé. Oh, ça sent si bon! Tous les trois sortirent de la maison et mangèrent la nourriture préparée pour Mère Grand. Et le petit chaperon rouge fit une promesse. Je ne sortirai plus jamais du chemin et j'écouterai toujours ma maman. Quelle bonne résolution! Aujourd'hui, c'est un jour très spécial pour les enfants. Ils sont venus rendre visite à leur grand-père dans sa ferme et l'aider à s'occuper des cochons, des vaches et des poules. C'est un gros travail, mais c'est super amusant. Il y a tellement de choses à faire à la ferme. On va jouer, on va travailler. Il y a tellement de choses à faire à la ferme. Tellement de choses à la ferme. Tout d'abord, les enfants vont aider grand-père à nourrir les cochons. Ils doivent remplir une brouette avec un mélange de nourriture spécialement bonne à manger pour les cochons, puis la verser dans leur mangeoire, qu'on appelle une auge. Il y a tellement de choses à faire à la ferme. On va jouer, on va travailler. Il y a tellement de choses à faire à la ferme. Tellement de choses à la ferme.
Maintenant, c'est l'heure de traire la vache. Les enfants n'ont jamais fait cela auparavant, alors grand-père va leur montrer comment faire, puis ils pourront essayer tout seuls. Il y a tellement de choses à faire à la ferme. On va jouer, on va travailler. Il y a tellement de choses à faire à la ferme. Tellement de choses à la ferme. Ensuite, les enfants vont aider grand-père à ramasser les œufs des poules. Ils doivent mettre chaque œuf bien soigneusement dans leur panier pour ne pas en casser un seul. Il y a tellement de choses à faire à la ferme. On va jouer, on va travailler. Il y a tellement de choses à faire à la ferme. Tellement de choses à la ferme. Les enfants ont fait un travail formidable en aidant grand-père. Alors il veut faire quelque chose de spécial avec eux. Et il sait qu'ils vont apprécier. Faire un tour sur son tracteur pendant qu'il laboure le champ. Nous avons fait tellement de choses à la ferme. On a joué, on a travaillé. Nous avons fait tellement de choses à la ferme. Tellement de choses à la ferme. Tellement de choses à la ferme. Quand tu veux de la glace, qu'est-ce que tu dis? Peux-tu m'en donner, s'il te plaît? Quand tu reçois cette glace, qu'est-ce que tu fais? Tu es gentil et tu dis merci. S'il te plaît, merci. S'il te plaît, merci. C'est poli de dire s'il te plaît, merci. S'il te plaît, merci. S'il te plaît, merci. C'est gentil de dire s'il te plaît, merci. Quand tes lacets sont défaits, qu'est-ce que tu dis? Peux-tu me les nouer, s'il te plaît? Quand tes lacets sont refaits, qu'est-ce que tu fais? Tu es gentil et tu dis merci. S'il te plaît, merci. S'il te plaît, merci. C'est poli de dire s'il te plaît, merci. S'il te plaît, merci. S'il te plaît, merci. C'est gentil de dire s'il te plaît, merci. Quand tu veux quelque chose, qu'est-ce que tu dis? Je peux prendre ce jouet, s'il te plaît. Et avant de jouer, qu'est-ce que tu fais? Tu es gentil et tu dis merci. S'il te plaît, merci. S'il te plaît, merci. C'est poli de dire s'il te plaît, merci. S'il te plaît, merci. S'il te plaît, merci. C'est gentil de dire s'il te plaît, merci. Un jour, les enfants ont eu une belle surprise, si belle qu'ils n'en croyaient pas leurs yeux. Vraiment? Comment est-ce possible? Une maison rien que pour eux perchée dans un arbre? C'est une cabane, la maison de nos rêves. Là-haut dans les arbres, c'est un super endroit. On grimpe à l'échelle jusqu'en haut, vers la maison dans le ciel. Il y a tout ce qu'il nous faut. Ici la vue est si belle. Dans la cabane, la maison de nos rêves. Là-haut dans les arbres, c'est un super endroit. Cabane, y a tant de choses à faire au-dessus de la terre. Tout ça pour toi et moi. Les enfants faisaient semblant d'être des pâtissiers dans une boulangerie, à faire cuire des biscuits ronds et dorés, des gâteaux et plein de délicieuses friandises. Dans la cabane, la maison de nos rêves. Là-haut dans les arbres,
sont heureux comme tout dans leur maison dans les arbres. C'est la meilleure façon de passer la journée en inventant de nouveaux jeux auxquels jouer. Je joue, joue, joue à l'air de jeu, à l'air de jeu, à l'air de jeu. Je joue, joue, joue à l'air de jeu avec tous mes amis. Je glisse, glisse, glisse à l'air de jeu, à l'air de jeu, à l'air de jeu. Je glisse, glisse, glisse à l'air de jeu avec tous mes amis. J'aime beaucoup aller au jeu, retrouver mes amis. Je pourrais rester avec eux et jouer toute la vie. Je me balance, lance à l'air de jeu, à l'air de jeu, à l'air de jeu. Je me balance, lance à l'air de jeu avec tous mes amis. Je tourne, tourne, tourne à l'air de jeu, à l'air de jeu, à l'air de jeu. Je tourne, tourne, tourne à l'air de jeu avec tous mes amis. Je creuse, creuse, creuse à l'air de jeu, à l'air de jeu, à l'air de jeu. Je creuse, creuse, creuse à l'air de jeu avec tous mes amis. J'aime beaucoup aller au jeu, retrouver mes amis. Je pourrais rester avec eux et jouer toute la vie. Je joue, joue, joue à l'air de jeu, à l'air de jeu, à l'air de jeu. Je joue, joue, joue à l'air de jeu avec tous mes amis. Hey les enfants, ça vous dit de faire un jeu? Ouais, ce serait super! Non, tu plaisantes. Tu n'as pas vraiment envie de jouer. Bien sûr que oui. On veut jouer. Vous êtes sûrs? Maman, arrête de faire des blagues! Ok, je vous explique. On va jouer à petit coucou. C'est drôle et c'est facile comme tout. Je couvrirai mes yeux et j'attendrai un peu. Tu ne devineras jamais quand ça va arriver. Coucou! Petit coucou, je te vois. Coucou! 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 On va jouer à petit coucou. C'est drôle et c'est facile comme tout. Je couvrirai mes yeux et j'attendrai un peu. Tu ne devineras jamais quand ça va arriver. Coucou! Petit coucou, je te vois. Coucou! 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 On va jouer à petit coucou. C'est drôle et c'est facile comme tout. Je couvrirai mes yeux et j'attendrai un peu. Tu ne devineras jamais quand ça va arriver. Coucou! Petit coucou, je
chèvre grise. Grand-mère adorait sa jolie petite chèvre. Grand-mère adorait sa jolie petite chèvre. Regarde, regarde, grand-mère et sa chèvre. Regarde, regarde, grand-mère et sa chèvre. La chèvre est partie marcher dans la forêt. La chèvre est partie marcher dans la forêt. Regarde, regarde, elle s'est promenée. Regarde, regarde, elle s'est promenée. La chèvre a été attaquée par le loup gris. La chèvre a été attaquée par le loup gris. Regarde, regarde, le méchant loup gris. Regarde, regarde, le méchant loup gris. La chèvre s'est enfuie par un petit chemin. La chèvre s'est enfuie par un petit chemin. Regarde, regarde, le petit chemin. Regarde, regarde, le petit chemin. Au loin tu peux voir des cornes et des sabots. Au loin tu peux voir des cornes et des sabots. Regarde, regarde, des cornes, des sabots. Regarde, regarde, des cornes, des sabots. Une patate, deux patates, trois patates, quatre, cinq patates, six patates, sept patates et plus. Une patate, deux patates, trois patates, quatre, cinq patates, six patates, sept patates et plus. Une patate, deux patates, trois patates, quatre, cinq patates, six patates, sept patates et plus. Une patate, deux patates, trois patates, quatre, cinq patates, six patates, sept patates et plus. Une patate, deux patates, trois patates, quatre, cinq patates, six patates, sept patates et plus. Une patate, deux patates, trois patates, quatre, cinq patates, six patates, sept patates et plus. Une patate, deux patates, trois patates, quatre, cinq patates, six patates, sept patates et plus. Une patate, deux patates, trois patates, quatre, cinq patates, six patates, sept patates et plus. Petit escargot porte sur son dos sa maisonnette. Aussitôt qu'il pleut, il est tout heureux. Il sort sa tête. Petit escargot porte sur son dos sa maisonnette. Aussitôt qu'il pleut, il est tout heureux. Il sort sa tête. Petit escargot porte sur son dos sa maisonnette. Aussitôt qu'il pleut, il est tout heureux. Il sort sa tête. Petit escargot porte sur son dos sa maisonnette. Aussitôt qu'il pleut, il est tout heureux. Il sort sa tête. Il pleut, bergère, presse tes blancs moutons. Allons sous ma chaumière, bergère, vite, allons. J'entends sous le feuillage l'eau qui tombe à grand bruit.
Voici venir l'orage, voici l'éclair qui luit. Entends-tu le tonnerre? Il roule en approchant. Prends un abri, bergère, à ma droite en marchant. Je vois notre cabane, et tiens, voici venir ma mère et ma sœur Anne, qui vont les tables ouvrir. Bonsoir, bonsoir ma mère, ma sœur Anne, bonsoir. J'amène ma bergère près de nous pour ce soir. Va te sécher, mamie, auprès de nos tisons. Sœur, fais-lui compagnie, entrez petits moutons. Soignons bien haut ma mère, son tant joli troupeau. Donnez plus de litière à son petit agneau. C'est fait, allons près d'elle. Eh bien donc te voilà. Encore c'est qu'elle est belle, ma mère, voyez-la. Soupons, prends cette chaise, tu seras près de moi. Ce flambeau de mélèze brûlera devant toi. Goûte de ce laitage, mais tu ne manges pas. Tu te sens de l'orage, il a lassé tes pas. Eh bien voilà ta couche, dors-y jusque au jour. Sur ton front pur ma bouche prend un baiser d'amour. Ne rougis pas, bergère, ma mère et moi demain nous irons chez ton père, lui demander ta main. L'heure de partir pour l'école a sonné, allons-y gaiement. Nous marchons de rue en rue, nous avançons en sifflotant. Nous sommes grands, de vrais écoliers maintenant. Nous sommes grands, de vrais écoliers maintenant. Je suis fière de mon cartable et de mon petit livre ABC. Ma maman me l'a offert, c'est mon cadeau pour la rentrée. Nous sommes grands, de vrais écoliers maintenant. Nous sommes grands,